Estaba paseando a mi perro, todo iba bien cuando me tropecé. Y el man se me escapa. En ese momento me acelero. Empiezo a retearlo, lo empiezo a llamar, silbarle, aplaudirle de todo. Y el animal sigue alejándose. Y sin darme cuenta del estrés, estoy llorando. ¿Qué SHOW? ¡Show! Cuando aparece un perro callejero y empieza a ladrarle al mío. Y como el mío es ahuevado, se acerca para olerlo. ¡Billy! ¡Te van a atacar! ¡Reacciona! Lo mejor que se me ocurrió en medio de toda la desesperación es ladrarle al perro. Y justo en ese momento un vecino empieza a ver el espectáculo de yo llorando y ladrándole a un perro. ¡Qué pena! Fernando, finiquita esta vaina. Me le tiro encima a mi perro y me lo llevo a la casa.